So hello guys, haini hai lamsogo norokno ani vlog o, kha khaio norok jotono kaham no tongbaina hinwi. Hwnkhe ang kaisa vlog khaijak kwcham, Khumulwng Park o thangmani. Ang upload khaina khaina hwn tongmani khaijiya, ani chwrai aphuru 6 mas ko, hwnkhe tabuk to 1.5 bosor kakha, hwnkhe tabuk jora mankha, hwnkhe tabuk kisa upload khainani hinwi uansuk tongo, bahai wngkha nai tongdi, hwnkhe tai je ani video nai tongnai rok, please norok subscribe khaiyaui ta thani, subscribe khaidi, tai ani kwtal kwtal video nai tongna bagwi bell icon sina ta pokdi. Hwnkhe bahai wngjak kha comment khai sadi, ani Khumulwng Park o thangmani video. Hwnkhe ang o video o buphuru Khumulwng Park, mane bo dino saptahi bon close wng, a din rok ang nokno sai khwna rwo. Hwnkhe je saimaya rok, hachalni phainai rok buphuru close day rogo phano sokphaikha hwnkhe borok gari rok phano reserve nai phaikha hwnkhe loss wngnai, jodi a close ni dino phaikha hwnkhe, hwnkhe jodi tabuk nok jodi ani video nai tongkha nok saimanai buphuru close wng, a time o ta phaidi a somoi a dino, hwnkhe aswkno nai tongdi video bahai wngkha comment khai sadi. Hello guys, haini hai lamsogo norokno ani vlog o, kha khaio norok jotono kaham no tongbaina hinwi, hwnkhe onek din wngkha, bosor kakha ang vlog o phaiya. Phaikhe waisa waisa hai phano continue khaiya vlog, hwnkhe tabuk simi no continue nuknai ani vlog. Hwnkhe norok jotono kaham tongbaina, hwnkhe ang kaham no onek bosor laikha. Hwnkhe chwng tabuk Khumulwng Park o thangnai tongo, nok puila simi paithak jora nai tongdi Khumulwng Park. Hwnkhe nobar sip sip sari jora tabuk park o thangnai rok phai tongo, naising tongo bono. Ang khe nokni nokhor phaikha. Hwnkhe chwng nai tongdi. So finally sokphaikha Khumulwng Park o entry khaikha. Tini khe ekdom borok kwrwi Khumulwng Park o nahadi pura khali, khali hinmano kosto khe wngwi tongo. Emni beraina hwnkha khe mwswk omo hai jora o no. O jekunu Christmas wngthung, Saraswati rok amtwi phuru rogo khe beraimani. Berainani phano aram nangya, sida buini mwkhang mang nainani se amo khe. Hwnkhe amo hai din bangla, mane din bangla phuru phano haino simi se phainani. Emni khe je Khumulwng Park ni bondo close ni din saimaya rok hwnkhe Mongolbar, Mongolbar dino khe Khumulwng Park bondo tongo. Je hachalni phainai rok ani je vlog nainai rok saimano, Mongolbar dino khe Khumulwng Park o ta phaidi, saptahi bondo rwo. Jodi saimaya rok tongkhe nai go saptahi bon phuru phai khe phirok ma thanai nong loss wngnai phaimani. Naidi chwrai rok tongthokjak bai sukha khaprum laiwi, teiphuru khe chwrai rok tongthokjago. Khumbo naithok naithok khe barjak, naithothok wng tongo. Weather bo thanda. Hey mama, ei boro phaisa. Borok kwrwi aram hai ma tongsi. Oi, waisa phuru New Year phuru tong phaikha. Waisa phuru ma hai jaro rok phaiya. Gilung. Amu. Nye. Wanajak tongkha ba boro sok phaikha. Ma dukhu mankha, dukhu mano. Ma. Tamo tongsono aro khinda nai. Aro khinda nai tong. Hey, dok, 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 ui, ui, konani malina. Ai, tak putih anta buhara. Hoi.